Bugün Yeni Yol Partisi'nin yani 3 parti birlik oldular ve grup toplantısı vardı mecliste. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan bir konuşma yaptı. Yani ne olursa olsun dünyanın neresinde ne olursa olsun Türkiye etkileniyor. Biri öksürse Türkiye'de ekonomi zayıflıyor dedi. Savaştan savaşan ülkeler Türkiye kadar etkilenmiyor sözlerini de ekledi. Konuşmasına izleyelim. Savaşın küresel piyasalar üzerinde, petrol fiyatlarında, altında, dolarda, borsada etkisi elbette olacak. Önemli olan bu etkilerden hasar almadan çıkmayı başarabilmektir. Merak ediyoruz. Nasıl oluyor da füzelerin düştüğü Tel Aviv borsası yükseliyor, İstanbul borsası düşüyor? Nasıl oluyor da füzeler savaşan ülkelere, zamlar Ankara'ya yağıyor? Nasıl oluyor da savaşın tam göbeğindeki ülkelerin ekonomisi bizimki kadar sarsılmıyor? Bırakın savaşı, yurt dışından binlerce kilometre ötede birisi öksürse Türkiye'de dolar zıplıyor. Altın uçuyor, borsa yere çakılıyor, petrol tavan yapıyor. Evet arkadaşlar, dünyada biri öksürse Türkiye zatürre oluyor maalesef. Özgür Özel Bir Gün Gazetesi'ne bir röportaj verdi. Ne butlan kararına ne kayyıma bırakırız diyor CHP'yi. 30 Haziran'a çok az kaldı. Zaten CHP'liler buradan bir karar